despidiendo, casi nos estamos despidiendo. ¿Tenemos alguna foto? Vamos a cumplir con las que mandaron algunas que otras fotos. En Twitter, @despertadora24. A ver qué tenemos por ahí. No, sí. Están imprimiendo, sacan el rollo con pegado pues no se ve. César mandó esta foto, ¿qué hiciste? Sacan el rollo con pegado pues no se ve la foto, ¿viste? Si no ponen todas las fotos. Carlos Beguerín que nos envía esta foto de este nene hermoso cuando estamos llegando al final del despertador. Qué bonito. La gente nos sigue haciendo Pero compañía. vos te referías a la mano de atrás, De no. principio a fin. No te referías a la mano mano de atrás. atrás de yo me creo- duermo, vos haces lo que quieras. Creo que la mano de atrás ni se levantó a agarrar el celular, Obviamente ese no tiene nada que ver con la foto. Ay, claro.